Thansa, thansa. Manik Tripura Bubagra. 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 Thansa, thansa. History kaisa rally, o rally wngkha chini Tiprasa rok ni khatungjakmani, khajamani kaisa nomination rally. O rally o chwng sai mano, taklai Bubagrani rohorjak Tipra Mothani supported BJP ni prarthi Maharani Kirti Singh Devi no kwbang kok margin bai, kwbang kok vote riwi Delhi o rohoi soi dopha dabi Bubagra kendro sorkar bai agreement khaimani, a agree no fulfill khe tubuwi songsodo kok sawi kendro sorkarni chini political right, economical development, land right, language, history, educational, joto chini right no tubuna bagwi Maharani Kirti Singh Devi no chwng kwbang kok vote bai tini oko khainani bagwi, vote rwui kwplai khainani bagwi tini oitihasik kaisa rally. O rally o BJP, IPFT, Tipra Motha, jotono Tiprasa rok kaisa bachriyawi CPM tei Congress no jamanat jobdo khaiwi chwng tini rally ni bisingtwi phunuknai Tiprasa rok thansa chini constitution solution no tubuna bagwi chwng Tiprasa rok jotono thansa.